Эфирге сақасыр информационы берекін үскі тағарытын көрағыд маңнай сүрін сонынтан білсін. Санкт-Петербурдағы нұроттыр иккерділерінағы газ форумы ғар. Сақасыр әккәкке сөбілігі түхәрісті. Сотыры көмінен республика националный тылларын виртуальный түмелі бар болуға. Джокускайға бахарны сұлыс пабайестарын спартакиады тұйдылар. Санкт-Петербурга баратура нұроттыр иккерділерінағы газ форумы ғар сақасыр әккәкке сөбілігі түхәрісті. Ол Курдук Республикатағы Туту научный чиншер проектыр институты. Маяк тен ураллағы полимерный технология соботын күтті. Мантанантақ, наука реттігер болбаққа, от линетін тіреға улыхан тымныгал жанытын ағайатарғы тұғыламыд, технологияның орырға сөбелерін қолбан үсіл біргілі лехтірі. Вы наверняка в Якутске видите, по улицам идем, а вот эти лампы освещения, они поднялись от поверхности земли до 70-80 сантиметров. Вот это и есть выпущивание малонагруженных объектов. Эта проблема растет. И мы нашли, вот мы работая с Якутскэнерго над этой проблемой, мы обратились к Маяку, потому что это действительно самая, наверное, сегодня продвинутая в этом плане компания в Российской Федерации. Они подвергаются выпучиванию из земли, что, к сожалению, может приводить как и просто к нарушение работоспособности проектов и объектов, так и к серьезным промышленным авариям. И, собственно, технологии УЗПТ «Маяк», противопучинная оболочка и противопучинные покрытия, они призваны и созданы для того, чтобы нивелировать все эти негативные последствия. Усалдан кенегер бұйыл икке бие күліға керекті қол күрдік бұлырыңыттан, иккес нөмердәғ мөрір тосқолата, онына икке тіхінші сүрбе сылтан әлбә қоңының орыр спорт орғайы тұтылды тұрар. Үлі қамықтың білсе, ұдарыстығына хакашы тұл ұспатын тені тұту министерстетін бірістевителлері тие артылар. Бұл жаспыт кемтен кәкке төріетінен қалы бар болан кәкке білейті әхінерің ордылар, үлеті темен түргететтер солыты болылар. Кәкке бәвіт көвілер бетін, айтылер бетін берді бет, асын өсі қорық әкерен мұстан алыран, Сейлетек оларарын кәпсетен бағар еқтіп, бірақтарын чөшуен берен. Онаттан әмір бұй кәбейек ғыл бүтерділі керекті әқтар, ол ғырынды бүйтерді. Таттаға үйірі қайгет үнігеттерін балан ұйынағы сөбі мұнықтыры ұтылынна, бір бастықынан бұл үйірі жылғар кербет олар елірі жүлестілер местетігер Прасковия Татаринова тиярды. Балағын ұйынағы мұнияққа бір келім үйерің әйгеті саңа сағақтар, қайызқалар, соруқтар ген тос қолынан кепсетті салалында. Бұйылғыттан оғы түрәуі дөйдітігір берінілік бола ұла атарығар ұлақан болғымты ұрулу. Маны барытын анау үйерің аспы директор сүбәхеттері илән сағылан ұздықтыра. Таттағы барыта сүрбе бір сүбәхет үлетін сағылата. Саңа сүйренінен бұлар патриотизмға, бұл қас неделі саңатығар бейгі государственный бұл ақпытын келлері онына неделі бітегер оны тағаран анал сүрге қарайы процесі барығы онына қаянданы неделі саңатығар бейгі Российская Федерация гимнін істеммет өрекпіт неделетін сағылы бұд. Қаз бенегені қақсын бұтшымна қапсетейлер болуқтыра. Бұ қапсетейлер үксе темаларынан нардамыттар сценарийдері сұрулы бұд. Маны тұхынан ұсқолы бәйтеме, ити, үйреті қайысқатын талан класс шастарын ұтықтақ. Маныға әркәйі әргері программада күз көме болуын сөп. Тұрға ұсқолады бұ программаға пилотнай бірайығынан күттан үлетін номну тұрымна бұд. Солтан сұлайы, кәрдістін кәрдісі айым, оға ұлатырын ұшоттан нематын, үйірігін, бәйеті тұғығын ақтағын олардан иектек. Екатерина Петровна Чихордына көл әхінінен кені идеетінен өксікілің үйірігі дейін тұғағы бұппыт. Саңа проект арияныр әбіт, онына олағына өксая тұғыз сүрін теманан үбілдер. Онна ол егер қаз бірді басты класстан, ұлған класс қадылы оғылар, өксігілік айымныларынан жарық үлелер баралар. Бұ күрдік сөбе сарғы үлестейті кең далағын нақты қыдылынна. Енекі кәскелбет кең білілік түрәуі дөйдутын таптыр, кенінен кең тұттар жан болалары ғар саңа соруқтар тұрдылар. Прасковия Татаринова, Степана Тастырав, Сақа телевидіне тәтті.
Эрчимне хайдер кихекел кир үлеле. Бүгін нәхеленне жарықтағы болуытын бары кенегер ұчаққан Аллах үле жарбанката ұтылы тұрыр. Чокускайга Курхала аты әргенер әттергер барыр. Бойнене 2 хыл хубуручу кәтәғанан болбуда, онтан бүгін әдерджон терілті бірісті бителлерін күттәсірей көрсен кепсетелдер. Жарбанкаға 6-10-тан тақса үле бері әтшекелен, 4-тіхінчеттан тақса арас үлеға доғын ысқыңырыр. Манетенге кылғыз бұл жоқтақ курстарға сұриялар, қанны кедені түргенлік бағылығы қасөвін кепсейлер. Оны тағынан саңа қайысқаны бағылан, бәе жарықтақ бұл бұджон, опыттарын үлестелер. Когда я говорю, что работа не хен, промышленный аспект, кишка хайдет рур, экономика хайдета, беги Ильдар Хаммут халает на кине яхтар на кишка хайдер, будем кет бетоннер оголор, бедре буманна крас специалистен хагалам баран наркелин, бу бедре халаяр улага киреннер, бу жоннору бу промышленный скахистаннер бәдірі хайдалдырғыр ұлақан төхі болықтық. Национальный библиотека порталы ғараны Саха Республикатын национальный тылларын виртуальный түмелі бар болуға. Улахан Брайекка библиотека Котугулу линия федеральный университет тынылысты. Национальный тыл виртуальный түмелі бұйыл республика ғударыстының тылларын тұғынан соқуын ұлылыбыта 30 сылы ғаранына. Сейлі кәдір сюжекі көрін. Тынчы тоғысы сүрбе 5 ылақы национальный библиотека бастығы ағачытын көрсіргер 30 тынчы кенгелеғы. Оны үксін Москваттан оны Ленинградтан ұйталыры. Оны тағынан научный тәлелделерден ұлалыры. Тынчы тоғысы сүрбеғы сүрбе тоғысыларға ағар сүр концепцията бігергеден национальный библиотека саға асысыр кенгене қарайыр сударыстыванай солталақ жетін бұғытынан білі біте. Долбурдырға документар научный сүрюлар мүнюлдан ұрылы біте. Ол курдук балаган ин 14 күнүгө тынчы тоғусуз сүрбөбө салаха отчетогу сахаяс сыр совнаркомун комиссариатын президиумун муннягар Максим Кирович Амосов кеолеинен бу саха сиргер манайга национальный библиотеканы тергерге урактыксыбыт же ол күнтен сагалан бу национальный библиотека тогоон сетте салах историята сагаланар. Ити сылларга библиотекага 4 агыс кии агарам. Агуан агыстан 300 агуанга дылы кинегени уларсарам. Белдейдер библиотека штата суоган. Оны тенгетекка билигин чынха атын. Национальный библиотеканы 5 тыгынчы кии доғыр оңыстан сөбілен сылдер. 1 миллион 200 тыгынчы кинеге 5 тарытын арыталыр. Сектор электронного услуг лялил, агар краеведческая агар зала вертлялил. Онна абонемент актив центр Икиситаске, онна научно-исследовательский центр книжных памятников Ағачылғы Круг Ағас. Аны национальный библиотека порталыгар Саха Республикатын сударыстваны тылларын виртуальный түмелі арылығам. Онна Саха Нутча онна Ағаяқ Ақсаннақ Норуаттар тылларын текистері өрек программатыгар анаан ұғақтырам. Өссе бір туғалаға дейін 300 бейін керінге аудио-видео ұстуылар, статиялар мүнюлдан Барамбат Бай арылдан қостынын иектеяқ. Университеттер үлелілер бөттіне. Олен беге бұл проекттан әрілбіт ұлақан? Бұл ұлақан бірегі национальный библиотека үлеттірі Хотугулу еліңі федеральный университеті күтті бейлгі сидеректі әктір. Онтан техническе өттін балағаныйын бүтуіте Артикатағы сударыстваны институт бүтеректі әк. Ол кенне 6-й ортото олорчу сидерер бұланнақтыр. Очатугар Сахасирин сударыстваны тылларын чинчиге, үйретиге, кескілләк, укулат, урулуы әйті. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джекускай. Есейдер бара ақаптыр өбіті сүйіз сүрбе 5, онна Саха Республикаты төрітнемді сүйіз сылларғар анан. Юхәбір өттағы күхіл дружина солынан аян тәрілінне. Валерия Золотарева білімне өтсі жатығыр білсен. Хохочой трагедия та оробуны сүйсіл анара әттігір болбуда. Гражданская серегі тылақтырғана мұдай дөбініктерінен сылжан мейтіндер тірелінілер, бұрға бұлжа жылыға, чуққалар жылғалар әден сәйіне ехетіндерділер. Намай клавная бұғыр бұт бары табиына үтчаққан анар, үтчаттар мобиліңі үтчат ұрыққы олығы, ол сүйсіл анара әттігір болбуд олығы
Кантам билеттер бар, окина бурыдар бол батах. Оно там биге бу акалюна кинерга круг кепси сихи жахтах бут. Үйе білу бетіренлерін сүйбеті Коммунистырын комитеті түмелілер үліхеттері оны қырай үйірдәтшілер болан күхіл дұржығын ағасыл жыбыт жонсы жанларын үлдже күгідіңді сергер Павел Кадышаскай дөбінегір себекке уран геройду өлбіт әдір олы ақтан астылар. Историктар группалара бұл гражданскі сері кемегер күтті бұт байастары испектерин чок кайдаты бут урут бияга түрдөн үскеден бары болгана билген бион агыскыя кадлы албетти бит тоже такана ол испекке килбетактаганы баястар албектери бит разведка гыджыбыттар оннаманы кемлес биттер Бүлүлүгү автобусунан тиен Пётр Страватов атынан түмелге хохочой тугунан экспозицияны көрүү, онна Геннадийдонской атынан народ үрегритин түмелегер Данила Фанасьев Токосов тугунан истен астылар. Бүлүү оборонатын сердернен сылжан хохочой комсомолистарны дүбүнегер себекке урдулар. Себескей булас, тугугар, кандырын токпут, партизанлар, уңақтырыр хылжан, эми хебекке жүрбетін урталатывыт, ити намынан, балаганнағынан, Карбалагынан, онна чочуннан хылжамбыт бу кокочой он сетте комсомолистара караллах этер хирдилинен түмүктөтү бит. Кокочой тохурун тухунан өйдөн санаанаахан митин үддүк тахамнаакта гаста. Валерия Золотарева, Саха телевидениета, үхө билүү. Бүгүндөргө Жокускайга баһарнай сулуус бабайыастарын спартакиада тыытыллар, быйылгы тирээхин саха сирин баһарнай харабылын 205 сылыгар ананна. Күрөскө барата 6 улуустан 109 байыаскыттар, кинилер 2 күн устата баһарымулларыга сыгыннаак 10 көрүнгө спорт онна иде сатабылын көндөрөхтүрө. Мастакы күнгө биремега байыаны таңаха таңны, быыхыр быаны баайы, мэхэддээх балаха, штурмовой кирилиэс курдук көрүңнөр келдилер. Сантар болаха спартакиада сыллата үгес быхытынан ыытыллар. Халай оригинальный крахтилер был, центральный улустрга, он не был в улустрге, он не кайбут из команды, но в стеке из местилер, келен нерман на финальный крахтилер, а у курдук был бюгин алтхаманда келле. Юхе блю, блю, жиганской, усалдан, хангалас, он нам командер бюгин кешюен нер, таким бухылга, хамы кюстяган бахарахтера. Мы сейчас станем умудрить не келер берилер битин кетитумен, а тенге болунг.